Stai a fare una partita internazionale Cioè fai l'Italia, Stati Uniti, America, i mondiali Addirittura Addirittura Non mi riprendo, mi piacerebbe Ma è normale Hai, hai che soggetto Cioè fai l'Italia, Stati Uniti, America Cioè fai l'Italia, Stati Uniti, America Giulio L'Italia, Stati Uniti E' una stessa E' una tappa, fai la battaglia, non piace E' la città E' la città, fai la battaglia E' la città Ma è una tappa Ma è una tappa Stai a fare Aiuto Aiuto Stai a fare Stai a fare E' la città Giulio Reale Vabbè Zio se mi vuoi riprende va bene E non stai giocare che ti riprendi Non stai giocare che ti riprendi Che diavo riprendi Mettete no Ma non è portiere E se è portiere Ma tu sei portiere Ma che te pazza Raga è portiere E in inglese barriero Barriero Pazzolacito Barriero Ragazzi Dovrebbe essere ricordi Ma quale ricordi Da l'ocasterra C'è ragione E pure l'espulsione Ci stiamo Francia che c'entra tu Che c'è Sono fatto vecchio Ando Ciao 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 Ciao